dan uttomo, ei kothin sibor dan. Ei hodan hoi jiye Buddho Bhogoban. Buddhor ei hoda duri puji mone, puccho pucchoi gorir kothin sibor dan. Begottun dangor dan uttomo, ei kothin sibor dan. Ei hodan hoi jiye Buddho Bhogoban. Kothin sibor dan gorana degei jiye Visakha, Buddho senetei tare upadhi diye Moha Upasika. Kothin sibor dan gorana degei jiye Visakha, Buddho senetei tare upadhi diye Moha Upasika. Sekke punyoboti Visakha sibor banei Buddhore gujje dan. Sittei Buddho dhormo bijogot ejo age ta sunan. Begottun dangor dan uttomo, ei kothin sibor dan. Ei hodan hoi jiye Buddho Bhogoban. Ei danor song noi onno hono dan, dan diyeyo dan luye bege punyoan pan. Ei danor song noi onno hono dan, dan diyeyo dan luye bege punyoan pan. Sitto bore uju guri monodani moittiyan, punyo mona manei bekkune. Onei icche ek poran lobong amei punyoan. Begottun dangor dan uttomo, ei kothin sibor dan. Ei hodan hoi jiye Buddho Bhogoban. Buddhor ei hoda duri puji mone, puccho pucchoi gorir kothin sibor dan.